Bore da pawb, enw fi di Walter Richards a y rheswm dwi yma heddiw yma, da ni'n neud noson elusen yn y Nghlwb Cefnogwyr Pêl-Droed Caernarfon ar 6 o mis Mehefin, a da ni'n neud o i Glwb Cerdded Eryri a Glwb y Deillion am bo fi wedi cael yn gofrestru yn ddall blwyddyn dwytha a dwi eisiau rhoi rhywbeth yn ôl i Glwb y Deillion a da ni'n neud y noson elusen yma. Gobeithio newch chi gyd ddod i gefnogi y noson a'r y gwybodaeth o bod dim dwi wedi cael, dwi eisiau rhoi rhywbeth yn ôl a fel un fedra i roed o. Gobeithio newch chi gefnogi, mae'r drysa'n agor am 7:15, bingo am 8, a mae yna 2 awr o sioe a'r dipyn bach o raffl a dipyn bach o music a diwad y noson. Ga i ddiolch i Hwal yn ofnadwy am wneud y posteri a tocynna i ni gyd, a da ni gwerthfawrogi bob dim y Clwb y Deillion wedi wneud i fi. Diolch o galon i chi gyd, edrych ymlaen i weld chi ar y noson.